Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Lakha 26 Duarbagori constituency angkang Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen Duarbagori MAC constituency angkang keparlopon inglong atok ano an humridam. Rong atok malom arwat atum pen chetongdamsi ground report ke-endam aphuthak, isi pen isi alam aphuthak alam kelongdam lapen rat pen kachetongdam alamthe aphuthak an angton pen Karbi Anglong News Channel pherangke nangkevanpi alamthe angton pen arju-ik sinang. Kardom pajirlo, aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen solangdo kelangdo arat aphan kardom pajirlo, kardom. Aningvang tame nelitum Karbi Anglong News Channel prekjek lapen kenangsot abirta nangkevan pherson thotsi pini le thot ave birta nangkevan phersi neli nanghumriklo. Konat ma pulote nelitum kevang abangke non abangke ladak lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo, Diring a polling under mane keparlo, inglong havar si neli nanghumriklo. Inglong arat atum ko-an kedam kevang akesung akeduk mane itum paklangponpo. Ladak lapu rong ko-ansi doma, lake nangtum than pachiniponpo. Kechengsi ladak pen non kechengsi kephuponji abangke lake Bamon Bey si phuponpo, lapen adut abangke Motia Rongphar arong phuponpo, lapen anparta me Diplumuk Ingti arong an. Sitame pini neli kehumridamji abangke Diplumuk an abangke neli pali un-edetpo, non abangke Motia Rongphar arong lapen anparta Bamon Bey arong si neli humridampo. Haladak arat atum koson kedo kethak ma, ko-an sorkar pen kopi pi ahormu si kele dam ma pen kele damde ma. Lasi la angton pen kachiniji aphan rat hongjai along kevanji aphan si neli humridampo, non abangke neli tovar abeng si dolang lapen pini non along mohor kenep abang aphan tame chorolo, alangli Ingti asangho si neli along mohor kenep abang cherapponlo, lasi non abangke tovar abeng si dolo, tame non neli kevang along abangke neli bike abeng ansi chevan un chotlo, lapen anparta me kedam kevang abangke non amat ke gari, four wheeler gari si suli un. Kaprek asap gari le dak suli un-e pusi nelitum birta along pen vanglo, lapen ahoklo, non nelitum kedamji do anta lason saisi lo. Mase methang akhei adim lapen methang alongri apotsi nelitum chihumri nangkoklo, athe inglong atok ano kodi ante me rat hongjai along kevanji aphan, athe abangke ladak rong ta dolang, lapen anparta me lapu tame ros, methang Karbi akhei atum dolang, lapen anparta me hadak arong arat atum sorkar pen kopi pi ahormu kipi pen akelongdun ma, lapen aketangredun doma, lahai kadokave kachiniji aphansi birta ripdam-ikpo, lasi nanglitum angton pen nanglangdun iknon, neli adim aklong an humridampo, lapen hadak along arat atum tame pen sitame nelitum lamthe chingki chethanponpo, arjuponpo, lapen anparta me alanglitum ko-ansi aningkan pensi hadak kedo ma, lapen anparta me haladak kedotang ko-an aningkan ma, lapen anparta me alanglitum kedodun kopi asorkar si non kedodun ma, non kedobom pulote BJP asorkar si tangkringlo, lasi alanglitum sorkar alongsi kacherapdun, cherap chetudunbom ma, ma tangte akaprek asorkar pensi kacherap kachetudunbom ma, nelitum adim aklong an humridampo, lasi nanglitum angton pen nanglangdun. Lasi non abangke neli ladak Motia Rongphar arong, nangli kelo Langpuru pu ahavar alongsi do-iklo. Lasi ladak arong koson ma nanglitum aphan paklangponpo. Lapen anparta me sorkar pen kopi pi asonsi katangri kedo ma, ladak nangkelele kedo ma, sorkar pen penang an kepipon ason do, scheme ason kepipon do ladak, PMAY-G ahem punon, lapen anparta me JJM scheme alang punon, lapen anpar sitame lo kacharli a school ahem pusitame kepipon do, lapen lo kacharli a school ahem tame a school dokok pen a school lo than ma than thema lapen a teacher chevang ma chevangve ladak. Haihui kachiniji aphansi neli adim aklong an pini nanghumri-iklo, ladak non neli dampo, ladak rong asar doji, ladak rong asar ahem si neli humridampo. Lapen anparta me school ahem tame nelitum paklangponpo, lapen anparta me sorkar pen kepipon pei thengphan achiklo jon abang Orunodoi kethapon do, 250 atangka achiklo jon abang kethap pipon do sorkar pen. Lasi laso sorkar pen kepipon apoisa tame alanglitum longdun ma longdunde ma. Lahaihui tame kachiniji aphan lapen rat hongjai along kevanji aphan lapen anparta me ladak tame rong dolang pu nanglitum aphan paklangponlo, lasi non dak arong arat aphansi lamthe arjuponpo, lapen rong asar ahem neli humri-amji alangphan tame lamthe arjuponji, lapen anparta school ahem tame nangphan paklangponpo, non paklangponpo, lasi nanglitum nanglangdun. Neli ladak Langpuru LP School alongsi do-iklo, ladak nelitum kethekpon ateng pulo tangte ladak arang tokpik among sitame ladak LP School ihum ke ladak sorkar pen kepipon do. Lasi labangso sorkar pen kepipon school along non dobom ma dobombe ma nanglitum aphan paklang ponpo. Non nelitum kethek ponlong pulote ladak school abang ke dobom setabe nelitum isi ning duk abang ke ladak lo kacharli ahem abang non amat repairing abang ladak kenangsot athe abang ke ladak longle aduk saise lo hem arlo anta nanglitum aphan paklang ponji. Lapen anparta me ladak Banduriwar abang ave setabe Banduriwar abang ke non ma heloving setabe kedo adim hem angsong lapen anparta me aroom la kadokave tame kepamesenji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai lapen anpar sitame Education EM, Karbi Anglong Education in charge lo kacharli athu paplang pon nangji pu kaike kamatha pon keparsi kebangphu alangliphan tame kachiningri pon lapen kepaklang pon abang ke lahelo, ladak abang ke Langpuru LP School along, konat lo adim lo ma konat polling alongsi puri ma pulote ladak ke Dering a polling station alongsi puri damlo. Dering a polling alongsi kapuri lo, Dering a polling under ladak Langpuru Mutia Rongphar arong along Langpuru LP School lo. Lasi konat adim lo pulote pangthek kadokave than paklar ponlo pusi nanglitum kadokave nangtum lang pondun, lasi nangtum paklang ponji nelitum arlo an ladak adim aklong kadokave nangtum paklang ponpo. Non amat pulote ladak abang ke longle aduk saise lo athe abang ke arni dingpik school bon nelitum chini pon ateng pulote labang ke nelitum longle aduk saise lo kadokave henvet lo. Lapen angsong anta ceiling anta avet lo. Lasi la kadokave sorkar atum tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Department of Education in charge Tokbi kehai atum an sitame cherap chitudun pen ladak tame school kepaklarji aphan athe abang ke non akai din ke nang nahok dam sitame nang school anatthu jongsi lo kacharli asi ke avelo pulote pirthe akangting asonsi itum plang lasi kadokave thek ponlongji lasi nanglitum lang pontha. Acha. Okay. Nangliphan ta lamthe isi hini ari nangli ta. Oh, dak. Teman si camera klar. Pura klar dei. Pura, pura baik ni, nang. Oh, lapu ba. Oh, kita. Ta, open dei. Lasi non abang ke ladak Mutia Rongphar arong rong asar lo. Alangli kadokave nelitum kethek ponlong ateng pulote non ke rong kadokave tame alangli si kachelanglo pen bisa asonsi thek ponlong. Nelitum thangnat ta vanpi moi seta nelitum Karbi Anglong News Channel pen adim aklong andak Langpuru Mutia Rongphar arong an nanghumri si alangliphan thangnat ta vanpi moi sa van kedo Karbi poho pen alangliphan arak ponpo. Kardom abrahe, aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen kardom pajirlo. Kardom. Pini nangliphan karju kangpon kangtung abang ke lalo, nangli rong ladak Mutia Rongphar arong along nanglitum sorkar pen penang an kerap pon do, PMAY-G hem punon, mate pei atum aphan tame lapuson Orunodoi pini lahai kepi pon do, lapen anpar tame school aputhak, la kadokave nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong Education EM Richard Tokbi akehai atum aphan nangli ahin pen kopilo lamthe chepaklang? Ni thek do. Dei. Neli, neli mene Karbi Anglong EM Tuliram Ronghang aphan chiningri abang ke non mat kedamtang an hedi. Kedamtang an, keklemtang an ke nangrap rei vepelo dak ilitum local along kedo, Richard ta nangcherap manlo, lapen ko dak Raining Ti ta nangbor-idunsi non lahai solar pini kadokave block ason tame nangklempidunlo, nangdampidunlo. Orunodoi mukha ta dak ke chetang-et athaklo. Chetang-et athaklo. Lahai kadokave keklem abang mesenlo pusi neli ahin pen ke chorolo ha. Setame non la tovar lapen la school amokha abang ke kepame aphan osomar le komhek vaiphe tame, labang ke school hem abang mesen aphansi neli ahin pen ansi nangcherapdun, nangchetodun, bor-i te pu council pen aphanta neli ke lasi choningri tu. Choningri tu. Laso lasi school hem ko-an bak arni dinglo nangli? Wana juni hala helo. Ketok yo. Lapen kecheng sose ha. Ele, laso a school ke kopune pen Pune la ke DPP pu, DPP pensi neli chevansi, hathoi pen chevansi DPP pen Sarva Shiksha. Sarva Shiksha Abhiyan pu, Sarva Shiksha Abhiyan pensi non primary education pulo. An pensi nonsi kepathirlang school ke. Seta osomar komhek mane dhusi non dak kitap kelongle abang dolang. Lahai bohi kelongle dolo, labang ripi nangji pute ripidet nangvelo he. Setame sorkar pen nanglele do-olang nonta amung sri ke. Kitap pini ta avelang, class 1 atum nursery atum mukha ta avelang, ta ili English school pulo he. Setame kave ason do-olang nonta. Mai hak nang abang ke dak pen la transfer dojailo he. Lasi osomar komhek, ta komhek tame mo ove doji. Lasi school abang ke thithe nangpo, dothip nangpo. Lapen ansi lasi school ta kepaphrang nangji aphan ke neli ahin pen, rong asar ahin pen, neli ahin pen ke choningri alamthe ke sar atum aphan an tame kadokave asar aphan ta, ladet kelo, ladet kelo, CM aphan ta choningrilo, sar aphan choningrilo, lapen dak local dak kote along kedo aphan ta choningrilo, kadokave la non keklembom atum an. Neli ta ason thaklo, BJP alongsi do, BJP along dothip, neli ta arpu dodun, vai phe same kachirap chitoji, neli thekthe ason anta latum nangpathan ponji aphansi neli ke choningri lo, lasi rong ru an tame nanglang ponji aphansi non hem abang ke, ajat tame report pinoi pulo ha, mo birta kelong ateng ke, pinon pulo, PY ta non nangpipo pu, hemso nangpipo pu, pine pipe ne labang kachinilang, declare delang po, neli ahin abang ke ta, tumi nangphalo, tumi ke apor detlo, dam un-edetlo, pini damji pulo, pini dam hita, pini. Ani lo lale, aphansi neli lamthe isi arju ponji. Aphrangsi nangli men chethan tha-ni? Rina Tissopi. Rina Tissopi di. Nangliphan karju kangtung abang lalo. Nangtum arong ke ladak ke helopik atokpik di. Setame nangliphan karju pon kangtung abang ke lalo. Nanglitum sorkar pen kipi ahormu nanglitum Orunodoi pen itum aphan ke thapo do chiklo jolong sika 215. Lapen anpar tame ration card ke sang tame kejoi pen kipi pon do lapen hem. La kadokave nanglitum longdun ma longdun nanglitum? Longdun-iklo. Longdun, ration card alokot ta sang ta kejoi ta longlo. Longlo di. Orunodoi ta poisa ta chethaplo, netum cholai longlo. Cholai longlo di. Ante netum la PMAY-G hem tame longdun lo di. Longdun-iklo. Longdun lo di. Lahai kadokave akejoi si nangpilo di. Akejoi-iklo. Kadokave lahai kadokave nangliphan nangkeklem nangkedam, nangkachepadukpi abangphu atum aphan nangli ahin pen kopilo kipu pon kangtung abang? La nangkeklem nangkedampi nangchepadukdun atum aphan nangli ahin pen kopilo ning aklong pen, nangli pen. Kopi? Nanglo, nangklempilo, nangdampilo, chepadukdunlo, netum chorolo he. Chorolo di. Ladak tebokhet pulo tangte, netum along tebokhet pulo tangte, netum polling along ke non amat ke akehai Rajen Engti si kadokave tame keklem kedamlo. Tebe alangli ahin aphan, alangliphan kopilo nanglitum kepu pon kangtung lapuson asai nangkeklempi pon ipa? Asai nangkeklempi ke. Tarang puchek. Nanglo. Ante Rajen Engti si netum aphan ta do-an ason akam anta netum aphan nangklempidunlo, nangdampidunlo, lasi neli choro-iklo he. Choro-iklo di. Kadokave akam anta nang, bang nangchepadukpidunlo. Lasi netum ta alam aling ta netum ta kroidunlo he. Ante netum bang kedamtang anta adon kedam sorkar along hichap chitu bom di. Lang-iklo. Acha, acha, la kadokave tame non kevang jilang tame laso non BJP sorkar alongsi chirap chitu bom di. Langlo, chirap chitudunlo. Chirap chitudun ko di. Lasi pu alangli tame arju pon longlo, ladak arong, Muti Rongphar arong gaonbura ani mate basapi pen tame lamthe arju pon longlo. Alangli kadokave keklem kedam kachepaduk ladak leader atum keklem kedam kemesen pen toksi sorkar pen kele kedang kele ahormu an tame long ponlo pusi alangli pen than pachini ponlo. Non kevangji dak Dolamara LAMPS along pen sang kipi ponji along, ason ason ahormu kipi ponji pu alam ke aputhak pada nama hok bara aputhak pachini. To, kechengsi nanglitum media korte atum, nelitum Dolamara LAMPS along nangkehumri apot, kechengsi nanglitum aphan choro pajirlo. Lapen mo pen nangli nangkarju alamthe abang ke ahoklo je peneng pu kalilo, non adhu pen abang ke only sang det kalilo, alogot pen, alogot ke dali longpo, sini longpo, lapen ingti long. Dali anam abang ke 69 rupees, lapen sini anam abang ke 38 rupees, lapen ingti abang ke 10 rupees. Lasi rat atum kachevan nangji abang ke 117 rupees kadokave ke. Lasi kadokave aphan ta isi kachiningri kangtung abang ke apor ateng pen vang-et si kemeji, athe inut inut si batai phli ber nangji. Tang along itip, dali along itip, sini along itip, lapen ingti along itip. Aber batai phli berdet detik ke, mane lahai ahormu abang pon longledetji apot lasi. Kadokave aphan chiningri kangtung abang ke apor ateng pen nangpale pen nangke-enji aphan. Komantu kan lo? Lake 1 tarik pen ha 10 tarik ah. 1 tarik pen 10 tarik ah. Tangte ladak SP shop sitame under along do, do di. Do. Latum along ke ador kijum do ma, maka kikam do. Kavelo lake isivetlo, kadokave along ta ajo ador ke isivetlo. Jadi. Ahormu ta pakom longlelo, ador ta pabat longlelo, pakom ta longlelo, laso ateng lake. Tangte la dali abang ke anut pen tok ilin ma, ba tangte la kali, kali. Kali, ration card epak along pensi dali ilin, sini ilin, lapen ingti ilin. Kalang di. An monit aphai kali. Aphai kali. La ration card along. Kalang, kalang. Karbi Anglong Autonomous Council pen Phurthimi Akemang 2.0. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepater piponsi Karbi Anglong arlo kedo barim akhei mate Karbi pen kaprek aphan akejoi pen longle apatta keronpon ha 952 pen aphrang nangkedo akhei an aphan ke akejoi pen longle apatta piponlo. Phre achiklo niphai thomkep ningkan 2025 arni Phuloni constituency, Howraghat constituency arlo along mate Dengkimo apam center along Phurthimi Akemang 2.0 rat ameipi kapamanpon along nangchetongdun aluhi sarpo mate man kethe Doctor Tuliram Ronghang, Richard Tokbi, Education EM, lapen ke Shri Mongol Sing Timung, EM, Raju Tisso, Deputy Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen ke local MLA Dorsing Ronghang, Howraghat LA, lapen ke Headsing Rongphar, MAC, lapen adunthu Srimati Kache Rongpipi, EM, Rina Terangpi, MAC, lapen kaprek kaprek man kethe atum ta chetongdunsi ardi chipidun. Anparta me Karbi Film Society atum ta kekan kachepaklangpon thek apot rat atum ta aning cheparongpo. Lasonsi Phurthimi Akemang 2.0 along mei along longle apatta keronpon along Karbi pen danglok kaprek kaprek inglong aso akhei aphan ta longle apatta keronpo. CEM Ronghang asangho pen kachechak ateng pen akejoi pen longle apatta ronpon bomsi rat atum ta CEM Ronghang asangho pen nangkejapon atengsi rat atum ta dothiplang pusi atumi lethot ta penang an arat atum chetodunsi Dengkimo apam center along monit chejangjeset amei kebipon ke CEM Ronghang asangho ta aning cheparongponsi kevangjilang ningkan 2026 MLA election BJP si hai-etlo puta atumi amei alongsi klangdaklo puta ning chethepo. Lasonsi CEM Ronghang asangho pen rat ameipi along kaningjepon ke nelitum mesen akam keklem along APHLC atum nangkipudun tot ke chokchepik khangjanglo pusi rat ameipi along lamthe chepaklangpo. Non nelitum longle apatta rat aphan akejoi pen keron ta APHLC atum ke duplicate apatta pusi nangjongdunlelo. Lasi sonlok ke chokche bang aphan kipudun totlok ke, lasi neli ke mate nelitum ke Karbi Anglong arat akidukdet atum aphan kangjinso helo kenangsot pu mathasi rat aphan akejoi pen longle apatta ronponlo pusi CEM pen lamthe chepaklangponsi mesen pen mei pachunponlong pamelo puta nelitum apherangke Bhaskar Rongpi pen birta nangpale. News report, Karbi Anglong News Channel. Emethang alongle, emethang kedoji adim along abangke patta longvek nangji pu laso matha. Athe laso Phurthimi athak si itum do. Lasi laso ateng pen patta akejoi pen ponji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council pen asai angdeng dengponsi Phurthimi PC pen 1.0 pu ahut nelitum lakh isi patta MP election aphrang aphi pilo. MP election det pen lakh isi patta nelitum pilo. Lapen laso aphrang ke abangke lakh hora. Nangtum la Karbi Anglong Autonomous Council la, na book along theklongji. 5,64,000, 61,000 plus. amei ning avedetlo. Lapen theklongpo lake Amarsing Tisso, Tribeni EM, halaso ahut dobom ahutsi laso kepilo. Lapen ke 2022, 23, 24, laso pilo pen 25 ahut abangke MP election det pen ke, je akejoi pen rat achatai along lakh isi apot nelitum Phuloni akemang 2.0 pen. Nelitum rat athengno damlo, public interaction damlo, la rat pen lam chepachoilo. Halaso lam chepachoi ahut kelong, nelitum longle patta kelongle dikti. Lapen ke forest along kedo atum aningkan ningkan lo longle patta longle ningkan putet. Lasi nelitum legal advice enlo Supreme Court, High Court enlo pensi Forest Right Act 2006 ateng pen paragraph 3(h)(j) ateng pen forest along kedo atum tame inglong aso lo pulote, tribal lo pulote inglong aso lo pulote, dak Revenue Department pen longle patta ta rong me, me. Laso atengsi itum tame keron pangchenglo. Kechengsi ke Bithung Rengthama alongsi Phuloni akemang 2.0 ta ronglo. Ron pensi 10,451 abang kuang ke tumanya ron. Pini abang jak abang ke Howraghat pen Phuloni MAC constituency pangrumpet pen 8,429 abang kuang ke atum aphan ke Phuloni akemang 2.0 pensi akejoi pen ron ponlo. Lapen ke kedo barim 1951-52 aphrang kedo atum aphan ke dak inglong aso kali puta atum aphan ke longle patta aphu adin ahut kedo, apo ahut kedo alongle patta abang ke pini ako atum aphan aso pu aphan longle patta. Salai si lam patak pakla pini ma ke la pini patta keron pon along la ke so bang ni pon. Lado, lasi pa misunderstanding det. Lake ne pulo, kaita ningje dan lo ke kota. Je 1951 pen 52 aphrang ke bang atum aphan ke longle patta piji pu nang kaya meeting lo ningje lo. Rara chatai dan ningje lo. Sita kevang mi atum aphan ke patta pipe. Tribal kali atum aphan pipe. Sita latum abang ke je kevang mi pen aro atum aphan ta hukum pilo 1951-52 aphrang kevang atum aphan le longle patta iti DC Council atum longle lang. DC Council nangpipe lang atum aphan. Council nangpipe ako atum kedo barim atum. Kedo barim akhei atum aphan ta itum longle patta pipe. Lapen kevang mi atum aphan ke longle patta pipe. Lasi halatum abang ke pu apo kedo ahut, apo kedo ahut, apo alongle si, along kelongtang apatta si kachela. Ante sir, la PGR, VGR atum aphan ta lo patta pi. Lake pipe, High Court case dobom lang. High Court case dobom lang, sub judice dobom ahut ke, PGR, VGR alongle ke nang ke patta pi. High Court case dobom. PIL case, PIL case ke veto kan. Sab Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen Dolamara ahavar inut rat sai klembangphu Mongol Sing Ingti kedukdet keboidet donthom ahemtun atum aphan kerap kepi pajir pu alam ko-an ahok loma pu kedukdet donthom ahemtun atum pen chetongdamsi lamthe karjupon. Tangte kedukdet donthom ahemtun atum pen kachetongdam pen Karbi Anglong News Channel apherangke athengno kopipi alamsi nangkachethandun ma arjupon-ik sinang. Pira kelang ver serang do rat atum krim pajirlo kardom. Non neli kedo abangke ladak Dolamara angkang ladak Malasi a-polling keparlo Sabra Ingti arongsi do-iklo. Ladak kedo abangke lapu iklo, inut rat sai klembangphu Mongol Sing Ingti. Alangli abang nelitum karjulong ateng pulote rat aphan kaike kedukdet rat aphan kamathapon, sorkar pen ke nangkelele ason nanglele chetangte pulote alang methang akhi pen tame pisi hem kekimpi lapen anpar tame dorde puphri kerap lapuson itum birta arjulong. Lasi ko-an alam ahok ma pu non ladak elong adim itum nanghumri-iklo, ladak alangli lam itum longponlo, alangli lam kelongpon ateng pulote labangso hem non kedo hem tame alangli si kekimpi Mongol Sing Ingti si amethang akhi jongjong ke-ensi kekimpi athema alangli dukdet pu chinisi, keduk atum aphan kachinisi alangli raplo. Alangli pi apotsi kachinilo pulote alangli tame alang pen athemuchot atum pen sorkar atum pen kerap longsi amethang ako chojoiji si aduk kaprek aphan tame ako kerapthu, kepithu. Anu ne kedo ason thaksi hala ta aduk kaprek ta do nangji, ne ke-enlong ason thaksi hala aduk kaprek tame enlong nangji, ne kecholong ason thak hala aduk kaprek tame cholong nangji pu kamatha kimi pensi alangli lapuson asai klemponlo. Ladak chot lapu kali, along kaprek nelitum karjulong ateng pulote hem kekim pihum thom do pusi nelitum birta arjulo. Non dak ehumlo, lasi along kaprek kaprek tame nelitum humri damji, nelitum pini nelitum dak kevang abang ke News Fast apherangke pensi nelitum humrilo. Lasi nelitum alangtum aphan lamthe arju ponpo, alangtum ko-an aning kangsam do lapen ko-an alam ahok ma pu alangtum aphan arju ponpo lapen itum along tin tame humri damji. Lasi nanglitum Karbi Anglong News Channel kelangver arat do-an aphan tame chunilo, angton pen lang nanglangpidunnon lapen anparta tame itum kaprek kaprek birta tame nelitum en ponbompo lapen paklangpi ponbompo. Men ke Timungpi. Arong ke dak si chini ma? Ini Sabrang Terong. Sabrang Terong. Tangte Morsing Tirot asai klem abangphu ladak nangli hem nangrap pu, ko-an ahok lo, thanji ma? Kalang lo, cuma nangrap lo. Nangrap lo dei? Ante nangli hem ke sarbura dolang ma avelo, nangli hem dak cho? Neli cho dolang. Dolang ma? Oh. Ante ladak laso hem kekim apot nangli ko-an ning samlo? Neli ning sam-olo. Kalang dei. Kopilo kipuji ke? Nangli laso Morsing Ingti aphan ke kachoro kopilo pajir-i? Choro mane bang nangkempelo, neli ning ingsam-olo, neli choro-iklo. Te lason thakthak la Duarbagori arat, ba tangte Dolamara arat, lason thakthak nangkerap abangphu aphrang ta dolo ma, ma tangte la rangrapdet aphi ta dolo ma? Do ma? Avela. Ave dei? Te Morsing Ingti aphan nangli chini peme ma chini pememe? Chini, lake neli rong akambura la. Kalang dei? Neli ingjirlo. Kalang dei. Dawam abang lo. Ke neli ong aphrang pen nangmatha le he. Nelitum aphan keduk kesung kecholongle punon, ke kam keklem punon, poisa tangka punon. Ajat tame nelitum aphan nangraplo. Neli ong aphrang pen ta nelitum jirpo lo. Ni hupu sa setame. Ke alangli nangma aning arlo aklong pen Tirot kusi nangmatha si neli mut hem do thavi pusi bang ting nangpilo. Kene nonte thengpi ta nangrokpilo, bujar nangpilo, kiki misi ta nangpilo. Ko-an pen nelitum ning klong pen kachoro lo, neli ong aphan. Tangte laso Morsing Ingti nangrapre aphrang ta lason nangkerap abang dolo ma ave? Ave, lason ya abang ke. Te la Morsing Ingti nangrapdet pen aphi ta dolo ma ave, ave, nangthekdun long ma? Ave, ave. Neli ong ave la. Kalang. Nelitum ahin pen ke alanglitum dak Sabrang Terong pen ke alangtum akambura lo mati. Ke neli ong abang ke neli abang chokhapiklo. Te alangli kai akesung tame nahok damphri damphri tame chetong tame irap pi. Choro pi ha aphrang pen ta neli ke neli ong abang si chokha la. Neli men ke Rajen Teron. Nelitum karju kami manggala lo. Inut la asai klem abangphu nangliphan sorkar pen kacherap ave kalipin pen methang jongjong akhei chepadamsi nangliphan hem nangkekimpi pu alam si papan alam. Ahok lo, alangliphan choro roi dun-e, ipor neli akesungpik ahut amatsi alangli dak neli methang ahem along vanglo, alangli keduk kelak la neliphan munthisi, alangli neliphan hem ihum nangripi kang tekanglo, la non neli kedobom henlo, si alangliphan ke neli ning ingsampik lapen choro roi dun-e, inut rat asai klem abangphu lapuson thakthak alangli methang aning keme pen, methang akhei adak chinghon-e pin pen neliphan la hem rit akiri nangkiripi tekang apot ke neli alangliphan choro parvik lapen ke akun ladak ako la rong rup along tame inut banghini akun pu nangcherap nangchetongdun atum aphan an tame neli akero pi parvik si puson thakthak si dak kevangjilang apor ahut alangli sitame ansose kecherap un thekji aphan si neli arnam angno sitame arnam ahir chumi hangpidun. Alangli ahin pen ke la dak kekim nanglitum aphan sekai si jang ipin. En ipinlo. En ipinlo. Men ke Sri Porson Terang, neli do ke Malasi, then Sabrang Terong. Tangte nangliphan Morsing Ingti inut rat asai klem abangphu nangliphan hem nangpilo, nangli kedo thai kave pen hem nangpilo pu. Ko-an ahok lo? Neli chenam, neli keduk kesung pen amatsi neli ado thai ave, thang athai detlo, ne hem aphrang ke, aphrang hem ke lahenlo jo. So aphrang sorkar Congress ai pen ke alang Morsing pulo. Alang munthi ding lason neliphan pulo he. Neliphan pulo ke. Neli la hem, neli hem asor aphan ta pulo. Neli lapu kalilo. Neli ne non mat bo khadampo. Niyok hong throk an, niyok cement niyok hong throk anpo. Lapen niyok hong throk anpo, ting vanpo. Kenang nang bang thengpi chiplak ngoi pu alam le. Thengpi chiplaklo, thengpi chiplaklo, mat, athengpi keplak anam ta thengpi neli thengpi binong le he. Ke keplak anam ke Morsing si pilo, pilo. Ke Morsing thengpi plak, nangplak pilo, anam pilo. Anke neli bang la ahem kekim ke nam. Jok cement anujok nangli matha dam abang ke, chek anujok. Sitame cement anujok nangle pilo, ting van pilo, kadokave nangklem pilo, di, thengpi seta nangli athengpi chot, thengpi rai chot. Sitame, nam ke amoi kipi abang ke Morsing Ingti. Morsing si pilo, nam abang ke. Te nangli hala aphan akero si pi ma, akasorsar si pipo? Aphan ke latum along hem si, porial si along kaike, nam hirjume pidun nang pusi nelitum hem si tame alanglitum aphan choro, akachoro pilo. Tangte halaso ahut nangli hem do thai pin ahut tame dak Duarbagori arleng itum dopiklo. Tame haladak nangli akeduk kesung nanglang abang atum ave? Abla neli than ke, keduk kesung ke nanglang abang ave, la mane la, nangli mane la aphrang la Congress do ahut la ihum nangpilok lang ave, lapen van aphi angno nanglang abang ave. Lasi Morsing Ingti abang ke nangli le kachohang ta kalilo, thang ta kalilo. Bang ane nangthekloklo, bang lasi nangkerap, di. Bang neli le chohang binong ta kali, alangli thang si nangpi, aning kangsam pen, lasi nelitum aphan, neli tame ale, nelitum aphan ahir, anam ahirjume pidun nang. Kachoro pilo. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme.